ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីរបៀបធ្វើគុយទាវខ្ចប់ឬក៏យើងហៅម្យ៉ាងទៀតថាគុយទាវកាត់តោះអញ្ចឹងយើងមកចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នានេះគឺជាគ្រឿងផ្សំក្រុមទី1សម្រាប់ធ្វើសាច់គុយទាវ នេះគឺជាគ្រឿងផ្សំក្រុមទី2សម្រាប់ធ្វើស្នូលសាច់ជ្រូកចំណែកឯគ្រឿងផ្សំក្រុមទី3គឺសម្រាប់ធ្វើទឹកត្រីផ្អែមគ្រឿងផ្សំចុងក្រោយគឺជាសាច់ប៉ាតេចំហុយហើយនិងបន្លែគ្រប់មុខ ឥឡូវនេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមមកលាយគ្រឿងផ្សំដើម្បីធ្វើសាច់គុយទាវមុនគេដោយប្រើម្សៅអង្ករខ្សាយចំនួន 1 ខាប់ឬក៏160g ម្សៅឆាចំនួន1 ខាប់ឬក៏140g អំបិលកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេចាក់ចូលរួចហើយគឺយើងត្រូវច្របល់គ្រឿងស្ងួតទាំងអស់នោះឲ្យចូលគ្នាបានសព្វល្អបន្ទាប់មកគឺយើងត្រូវចាក់ទឹកធម្មតាចំនួន 2 ខាប់ឬក៏កន្លះលីត្រចូលទៅហើយយើងត្រូវកូរម្សៅឲ្យរលាយសព្វនៅក្នុងទឹកនោះ នៅពេលដែលម្សៅបានរលាយហើយគឺយើងត្រូវយកទឹកក្តៅដែលយើងទើបតែដាំពុះហ្នឹងមកចាក់ចូលចំនួន 2 ខាប់ឬក៏កន្លះលីត្ររួចហើយគឺយើងត្រូវកូរច្របល់ទឹកក្តៅជាមួយនឹងទឹកម្សៅនោះជាចុងក្រោយគឺយើងនឹងចាក់ប្រេងឆាចំនួន 1 ស្លាបព្រាបាយកូរច្របល់ប្រេងឆានៅក្នុងទឹកម្សៅនោះបន្តិច បន្ទាប់មកគឺយើងត្រូវគ្របទឹកម្សៅនោះឲ្យជិតរួចហើយផ្អាប់វាទុកនៅក្នុងផ្ទះបាយធម្មតារយៈពេល 30 នាទីជំហានបន្ទាប់គឺយើងនឹងនាំគ្នាមកធ្វើស្នូលសាច់ជ្រូកដោយយកផ្សិតត្រជាកណ្ដុលចំនួន 4 ក្រាមមកត្រាំជាមួយនឹងទឹកក្តៅឲ្យវាឡើងទន់សិនរួចហើយគឺយើងត្រូវយកខ្ទឹមបារាំងមកហាន់ជាដុំតូចៗខ្ទឹមបារាំងនេះគឺខ្ញុំប្រើចំនួន 80g ចំណែកឯការ៉ុតវិញក៏យើងត្រូវហាន់វាជាដុំតូចៗដែរដែលមានចំនួន 70g ចំពោះស្លឹកត្រចៀកកណ្ដុលនេះគឺយើងនឹងហាន់វាជាសរសៃស្ដើងៗរីឯស្លឹកខ្ទឹមវិញគឺបងប្អូនអាចប្រើតិចឬច្រើនទៅតាមចំណូលចិត្ត ជាចុងក្រោយគឺជាខ្ទឹមសចំនួន 4 កំពឹសដែលយើងត្រូវយកវាមកចិញ្ច្រាំដើម្បីយកទៅឆានៅពេលនេះគ្រឿងផ្សំទាំងអស់របស់យើងគឺត្រៀមបានរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងគឺយើងអាចចាប់ផ្ដើមឆាស្នូលបានជាដំបូងគឺត្រូវចាក់ប្រេងឆាចំនួន 3 ស្លាបព្រាបាយនៅពេលដែលប្រេងឆាបានឡើងក្តៅហើយគឺយើងអាចដាក់ខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំចូលទៅរួចឆាវាឲ្យវាឡើងឈ្ងុយនិងឡើងក្រហម បន្ទាប់មកគឺជាខ្ទឹមបារាំងចំនួន 80g ឆាខ្ទឹមបារាំងនៅក្នុងប្រេងឆានោះឲ្យវាឡើងឆ្អិនបន្តិចរួចហើយគឺត្រូវដាក់សាច់ជ្រូកចិញ្ច្រាំចំនួន 360g បន្ទាប់មកគឺយើងត្រូវឆាសាច់ជ្រូកនៅលើភ្លើងមធ្យមរហូតដល់វាឆ្អិន ឥឡូវនេះសាច់ជ្រូកគឺបានឆ្អិនប្រហែលជា 50% ហើយអញ្ចឹងគឺយើងអាចដាក់ទឹកត្រីចំនួន 1 ស្លាបព្រាបាយកន្លះចូលទៅស្ករស 1 ស្លាបព្រាបាយម្រេចម៉ដ្ឋ 1/4 ស្លាបព្រាកាហ្វេប៊ីចេងកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេចាក់ចូលអស់ហើយគឺយើងត្រូវឆាត្រឡប់សាច់របស់យើងរហូតដល់វាឆ្អិន នៅពេលដែលសាច់របស់យើងបានឆ្អិនហើយគឺយើងអាចដាក់ការ៉ុតចំនួន 70g ចូលទៅ ផ្សិតស្លឹកត្រចៀកកណ្ដុលចំនួន 30g រួចហើយគឺយើងត្រូវឆាត្រឡប់គ្រឿងផ្សំទាំងអស់នោះរហូតដល់វាចូលជាតិគ្នាបានល្អ ផ្សិតស្លឹកត្រចៀកកណ្ដុលនិងការ៉ុតបានឆ្អិនហើយជាចុងក្រោយគឺយើងនឹងដាក់ស្លឹកខ្ទឹមចូលទៅរួចឆាត្រឡប់វាប្រហែលជាមួយសន្ទុះទៀតវាជាការស្រេច ឥឡូវនេះគឺយើងនាំគ្នាមកត្រៀមផ្នែកបន្លែវិញម្ដងដោយយកត្រសក់មកហាន់ជាចំណិតតូចៗ
Chấm này ai sạch bạch tê vĩnh dương quan tài dột vía một hành chia chấm đặt sáng sáng nâng cắt vía chia pi. Trò xót sạch bạch tê chi cụm một nâng sẵn đại bản đó cứ tìm bàn rủi rò hai ở lời ní cứ dương nòm khí nếp một thuơ tật trầy bà em vinh mà đông. Khnông ca thuơ tật trầy bà em ní cứ khí nhóm bàn pra mạch tê chùm nôn pi plái, tâm xó, bay gầm pứ hay nâng tâm cỏ hóm chùm nôn mùi mơm. Chia đầm bốn cứ dương trái đạ sco xó chùm nôn pram sạp rịa bái. Bị chén còn là sạp rịa cà phê. Tật chân thoa mạch đá chùm nôn mùi khắp rưu có sma nâng pi rôi 20ml. Tật khmé chùm nôn mùi phía buôn khắp rưu có sma nâng 60ml. Tật trái mùi phía buôn khắp rưu có sma nâng 60ml. Chạy chôl ở hơi cứ dương trái cô sco bị chén rô hốt đo rô lì sóp nâng nông tật nung. Chia chồng cỏi cứ dân ta đã mặt tê cái tâm xo so nâng tâm cỏ hôm chô tớ rùi cô cho bò viên mà đoan tiết viên chì ca sạch. Ê lần ní cứ dân bọt một mơ tật mà sai rồi bò dương vĩnh. Cứ dân ta đua tật thà đại nơi này khẳng lờ nâng chênh. Mù là hai đại dân ta đua tật thà nơi này khẳng lờ chánh cứ đồng bay cùng oi sai cùi tiêu rồi bò dương thông khăn mà sai ưu bệnh. Tại bọn bọn mình chăm bạch thơ đôi khi nhóm của bạn đây. Đôi chân tật đại khi nhóm ăn sẵn chánh cứ chùm nuôn 700ml. Chân bọn bọn trai dọc tật sạp xanh tiết đại miên chùm nuôn 700ml đôi khi nhé một chạm bằng thèm vinh. Ê lần ní mà sao rồi bỏ dưỡng cứ thơ bàn rủi rò hào hình chân cứ dưỡng ai chạp đám một chạm quỷ tiêu bàn. Nơi khôn ca chạm cùi tiêu ní đầm bây miên phiệp nghi sruốt bóng phá cua tại bà kia đai mình chộp. Hai môn nâng dương chạm mà sao châu tớ cư dương trời dọc bình chá một liệp nơi lơ kia hành đung. Nơi bê đai kia rồi bỏ dương bàn lăng kia đau hói cư dương ai chạm sao châu tớ. Trong buộc nhóm cư khôn nhóm châu chặt sạch cùi tiêu đai miên cầm rạc đàn. Tại bà xanh bảo bóng phá châu chặt sạch cùi tiêu khác cư bóng phá ách bình thay mà sao bình tạch tiệt. Rồi hói cư dương trời cổ cùng rốt rồi dạp bê sai sập răng vị nìa tì. Nơi khôn ca chấm ăn sạch quỷ tiêu ní cư dương trời bảo phương đại miên cầm rạch tiệp. Ê lần ní sạch quỷ tiêu rồi bỏ dưỡng cư ban chân hào hình chân môn nì dương chạm viên chánh cư bóng bóng trời dọc bình chá liệp nơi lỡ trốn chì môn sân. Nơi khôn ca thơ một mà hộp mùi mộc ní cư dương trời bảo bình chá chẳng cua xong bao mình chân tế vì ảnh nâng sạch thơ ở dưỡng bị bạc mùn. Liệp bình chá rối cư bóng bóng chạm sạch quỷ tiêu nu chanh mốc nâng bảo vệ bạp ní đâm bay bùn liệt vía. Vệ đại dương bảo ní có trời liệp bình chá tiếng song khang đây. Dương ai tục sạch quỷ tiêu nu nơ lơ trốn rùi hái dương một chạm sạch quỷ tiêu tì pì. Rộng biệp thuớ cứ đôi khi nìa liệp rèn chá tục vì ở cái đáy rùi hái chạm tật mà sao chốn. Cộp cùng rốp rì dạp bê sai sập răng vị nìa tí. Cùng lòng bê đại dương cầm bông tài rong chăm sạch quỷ tiêu tì pì cứ dương chliệp bê một rốm sạch quỷ tiêu tì mùi ở hai. Đôi đã sạch chút đại dương ban cha rùi nâng chô tớ. Rồi hái cư dương trời bảo vệ đỏ đá đầm bay chuối khi nông ca chọc quỷ tiêu nu. Dương nâng thuơ đỏ đá bạp ní rồi hốt đỏ dương ọt tật mà sáu hay nâng snow tư. Nông cả này đại dương mình ai bùn liệt sạch quỷ tiêu bán, cứ dương ai rung vía chia sạch quỷ tiêu sót của bạn đây. Ây lời ní, quỷ tiêu chóp rưu co quỷ tiêu cắt rồi bỏ dương, cứ thơ bàn rủi rò hai đại dương nâng dột vía, tên nhằm cho mùi nâng bằng lại xem xến cho mùi nâng tực trầy bà em. Chà hẳn chấn có xong ổn con chán trong bộ ca tu sân video mùi ní, hai bà xanh bỏ bóng bóng, miên dột bó rưu co xâm nua ở vấy, cứ ai xó xe chưa comment nơi khẳng trong video. Chỉ trong cái có xong mọi bóng bóng tặng ở khía, chui like nâng share video này ở bàn tràn phong, nâng complete subscribe nâng trong YouTube channel rồi bỏ nhóm đầy mình chung mua thả Somar fan. Nâng xong mọi bóng bóng, chui like nâng follow Facebook page tặng bì rồi bỏ nhóm phong đây, hay chăm chụp khía nâng trong một mô hốp rưu có bằng ám mình tốt tiệt ở con tràn, chùm rịp liê.